Rajghoraoli ni GB hati amchai rogo obo hai kheno kubuni haiba khlai tei waisa dal bidal patimung rok nukjago, aroni narwai tongthai rogo. Koktwi salni dipor jora rokni kaisa guest house rogo no naimwthangni naitukmung khlaimani rokni bisingtwi no obo hai swngmung rok nujakha. Koktwi salni dipor jora GB hati amchai rokni kaisa guest house rogo GB pharini naimwthang naitukmung khlaio. Silchamung guest house rokni bisingo khoroknwi sikla sikli aro no romjakha naimwthang bai. A room no bising rogo mankha beer ni bottle rok. Naimwthang guest house rokni aroni gisti no khobwi khorok bwrwi sikla sikli no romwi tubukha patimung amchai gwnangwi no hai hola. Tai khaksa phaisingo a borok romjakmani a borokni bisingo no saimankha boni hamjakmano twi guest house rogo thangmani aro lelanani bagwi hinwi. লাগতেছিল না। তো কইছে, "রে ভাই, ভালো গেস্ট হাউস আছে না একটা, মনে হয় আমরা খাওয়া দাওয়া করবো, পাস।" তো আচ্ছা, ঠিক আছে, তো লই আছে, কোন ভাড়া কত? কয় 100 টাকা। কয় 100 টাকা। আমি কই, "ভাই, আমরা তো বেডিংপত্র বেশি, আমরা একটা ব্যাগ দোকান পাইলে, নিম্বু পানি করে খাইছি, একটা ব্যাগের দোকান পাইলে, একটা ব্যাগ কিনে সব এটি ঢুকাই দিব আমরা।" কয়, "আচ্ছা, ঠিক আছে, চলো।" তো আমরা আইছি। তোমার সাথে যে মেয়েটা আইছে, তোমার কি হয়? হ্যাঁ, আমার লাভার। পরিচয় কিভাবে? পরিচয় ফেসবুকে, ফেসবুকে হয়েছে তো আমরা রিলেশন 2 বছর। তো হ্যাঁ, মানে, হ্যার বাড়ি তো হইতো না, আমার বাড়ির সবাই জানে, ঠিক আছে? তো আমার বাড়ি থেকে রাজি হয়ে যায়। হ্যার বাড়িতে আমি কইছি, "আরে, রাজি হইতে হয় না, আমরা তোমার তো হাজব্যান্ড নাই, তো আমরা এটা করবো।" মানে, কোর্ট ম্যারেজ করে নেবো। 3 মাস, ওখানে চৈত মাস, আমার তো দৌড়াদৌড়ি। মেয়েটা কি বিবাহিত আগে? হ্যাঁ, আমি বাচ্চা আছে। হ্যাঁ? বাচ্চা আছে। বাড়ি কই? বাড়ি হ্যাঁ, ক্যাম্পের বাজার। Tai khaksa phaisingo sanlaimung kasaka naimwthangni cherwi naikolmung rwni ulono a kubui kotorma aroni pati thai jotono nokhorwi phainai hinwi. Bureau Report, Channel Dinrat.